le dernier Dieu. Or, le sage, parti dès son adolescence, pour juger les flambeaux qui le devaient guider, savait à quel néant marche la connaissance, et confondait la vérité d'une croyance avec l'or qui vaudra ce qu'on a décidé. Les dieux que la pensée humaine, en son ornière, conçut et projeta dans le calme irréel, les dieux dont elle attend un rayon de lumière quand la souffrance abat l'orgueil sous sa lanière, le sage mesurait, en passant, leur autel. Et quand il arriva devant le but candide, il lui dit « Tu n'es rien qu'un réflexe au bonheur. Un festin répété sans cesse est insipide. Sans le malheur, comment naîtras-tu dans le vide? On t'espère constant par un besoin d'erreur. » Des suppliques montaient qui le faisaient sourire. Il s'assit en songeant au chemin parcouru et se dit « L'air est pur, enfin, que je respire, depuis que j'ai chassé ces yeux nés d'un délire. » Et le sage adora sa pensée et mourut. Évocation. Le noir espace, beau pour une occulte fête, a, pour moi, recueilli la vie et la répète en des formes qu'agite un frisson d'océan. Dans cette éruption d'images se créant, peu à peu se dessine une énorme couille qui se démène, lutte et vers l'argent se rue, pour garder plus longtemps, sous le ciel angoissé, le don prodigieux de vivre et de penser. Puis cette multitude, aux gestes frénétiques, si divers et pourtant par leur but identique, s'ordonne et représente une autre humanité, grande d'incertitude et de complexité. L'humanité qui veut, gourmande insatiable, joindre au plaisir des sens ceux de l'âme à sa table, et, ne pouvant jamais sonder toute sa nuit, s'effare du cloaque affreux où la conduit l'attachement à la matière cajoleuse. L'humanité ravie à la fois et peureuse d'ouvrir à tous les vents prometteurs son cerveau, qui, tenace en son espoir de renouveau, cherche son équilibre aveuglément, sans trêve, entre les deux néants de la terre et du rêve. Volonté. Dans l'ébullition de mon âge indompté, j'allais droit à mon but, sûr que ma volonté, ni du temps, ni du lieu, ni des êtres sujettes, me faisait à ma guise homme ou marionnette. Commandait mon élan, seul guidait ma main, sachant que le bonheur conquis est parfois vain. Je m'amusais d'avance à voir, comme au théâtre, sous le marteau de mon idée opiniâtre, les obstacles craqués de la voiture au seuil. On me dit, le vouloir dont tu fais ton orgueil n'est que l'éclair jailli des passions heurtées, le mouvement qu'imprime une mer démontée au navire qui semble en dompter la fureur, les forces décrétées à l'action dans ton cœur. J'ai souri. Cependant les cyniques paroles sonnèrent, demandant la mort de mon idole, jusqu'au jour où, lassé de leur bruit de coucou, je me mis à fouir dans ma pensée un trou. Plus j'avançais, plus le doute prenait vie, comme je dois garder l'illusion bénie d'être mon dictateur unique, si je veux, exulter en courbant le sort capricieux. Je n'osais pas scruter mes gestes davantage.
J'eus peur de m'affaiblir en devenant un sage. Réflexe. Toi, mâle, dont l'homme a fait son fardeau périlleux, pour ne pas condamner l'ouvrage de ses yeux, si tu n'allumais pas les convoitises rouges dans les 1000 regards qui sur les choses bougent, si tu n'essayais pas la lente et la cité, hérissée d'égoïsme et de fatalité, comment l'homme irait-il, aveugle, sans indice, par-delà la nature adorer la justice? Toi, souffrance, qui prend l'être insensible et lourd, son sommeil dans le néant depuis toujours, les morts ouvrent ses yeux, explosent dans son âme, et libèrent l'idée au contact de la flamme. Sans toi, comment sentir le frisson souverain d'être une conscience en l'éternel dessein? Toi, mal, qui t'assouvis en créant la souffrance, toi, souffrance, où le mal médite et se condense. Par vous, l'humanité, loin du repos charmeur, dépasse son désir d'un ciel inférieur et s'élève, parmi les éclairs et la cendre, jusqu'à la dignité suprême de comprendre. Intermède. L'homme songeait. Qui cherche attaque le granit. Mes victoires sont des désastres. Je suis cloué sous le zénith. Et je voulais saisir à l'horizon des astres. Tout m'échappe. Comment savoir si le but du soleil est d'éclairer des mondes ou de se préparer dans la flamme au devoir d'une maturité féconde? La noix est-elle germe ou repas d'écureuil? Est-ce pour engendrer une race d'idées ou nourrir d'éclatants orgueils que de sang et de pleurs l'histoire est inondée? Pour le bien, vaut-il mieux choisir plus d'amour et de vie et de mort et de râle, ou moins d'être et de désir et moins de massacrer dans la lutte fatale? Tout me confond. Pourquoi ce monde qui maintient dans le néant sa course énorme? Que penser? Je ne vois que défiler des formes, et qui ne sait tout ne sait rien. Loin de moi, recherche inutile, léger d'esprit, dorénavant, j'irai dans l'attirante ville, mais grisé de plaisir mouvant. J'emplirai mes heures oisives de jeux, de spectacles, de sport, de bruit avec de gais convives, et, riant, j'attendrai la mort. Alors, dansant dans la rue, un tourbillon de neige, et l'homme réfléchit. Que sais-je des raisons qu'a le vent, ici, de tournoyer? Que sais-je de la force acceptée et l'employer? Que sais-je des secrets que l'animal pénètre? Que sais-je de moi-même et de mon propre sang? Il sentit déborder son vouloir frémissant et reprit le travail fabuleux de connaître. L'or. Je suis l'or, simulacre étrange de la vie, mode ultime de l'énergie que l'homme, prolongeant l'état primordial, conçu pour insuffler une âme subalterne à la matière qu'il gouverne, à ses créations de fibres et de métal. Je circule parmi les rêves, et ceux que je touche se lèvent, matérialisés en fantasques moissons,
d'œuvres d'art, de maisons, de vin clair qui chatoie, d'instruments et de pain, de bijoux et de soie. Je suis un rayon de soleil qui pareil métamorphose autour de l'homme toute chose, un amas de charbon en un boudoir vermeil, une source chantante en écheveau de laine, une plaque de bronze en essaim de phalène. Je suis une vibration qui répercute au long l'effort de la matière. Une machine impose au fer des torsions, la masse tombe et fend la pierre. Et par moi, quelque part, s'allongeront des bras, des outils couperont, la vapeur luttera. Je suis une idée en voyage, qui se transforme en acte et de lui se dégage. Après m'être incarné dans le cuir ou le plomb, j'en sors pour quelque randonnée. Je suis un mouvement né d'un autre, fécond, dans le rythme éternel des forces alternées. J'accours où voltige l'espoir, où les dieux ont juré de capter l'eau dansante et d'enchaîner la flamme au fond des antres noirs. Je brille et des cités s'étalent, débordantes. Ils rôdent dans les champs des grands trains annelés. Les grains percent le sol, des rocs sont décellés. Subitement les murs fléchissent, les fenêtres semblent des orbites de mort. On se demande avec angoisse, où donc alors? Je suis caché dans l'ombre, inutile à mes maîtres. Leur foi seule était mon soutien. Ils ont tremblé. Je ne suis rien.